Durante altura ki nu sta ta fazeba un servisu di konsultoria na Kabu Verdi, Planu Nasional di Suguransa Rodoviária, enkumendadu pa Ministériu di Administrason Interna, DGTR, foi na altura ki nu pasa na Txada Son Filipi nu dipara ku un asidenti trájiku en ku un kriansa di 8 anu perde vida. Bia. Nu analiza kel situason teknikamenti, nu pergunta na altura ajenti responsável kuzê ki nu ta faze pa ka ripiti stória di Bia. E fla nu ten ki toma midida ku kel kondutor. Mas na verdadi é ka so kel-la, é prisizu faze un trabadju di fundu. Studu ta prova Ma di 2006 a 2015, Kabu Verdi tevi 37 mil asidenti, undi nu tevi 539 mortu. Ou seja, pur anu nu ta perde 54 vida na nos via públika. Pelu menus 95 pur sentu di asidenti na Kabu Verdi, dadus di studu ta mostra, ma é evitável. É tudu, é Ministériu Edukason, é Ministériu di Infrastrutura, é própi Justisa ki é mutu brandu ku asidentis na strada. Nton é prisizu faze un trabadju di fundu, purki si penalizason fosi más forti, talvês kel kondutor ta andaba ku ménus velosidadi. Obi múzikas di intervenson oji en dia é un forma di fala sobri kuzê ki sta pasa na sosiedadi. Nu ten ki obi-s pa nu obi nos rialidadi. N ta spera ma kel múzika ta ser ben spandidu i se mensaji ta ser ben intendidu pa stória i o alebia pa ka ripiti más.